Dummler, was sind das in meinem ihre Feuer, Rezevis, Multein, Kommentoin, Kai, mi wohl das Danke, Wimpo, Tui. Hodi, mi wohl das Refeuer, Respondi, al Kelkai, de Ili, sed, mestas, mi pendas, quin aus es, paar Joy, der Kommentoi, Kai, mi nipo was Respondi, al Chiu, do mi, tial, yes, electis kelkai, kai mi volas respondi al kelkai. Do, la unua commento, saluton, kio estas via denaska lingvo, mi estas nur scivola, mia denaska lingvo estas la germana lingvo, sed mi iris al angla lingvo lerneo dum mia infan jaroi, kai tial mi ancao parolas al anglan relative bone, kai mi ancao usas la anglan ciutage, char mi instruas, mi estas instruisto, mi instruas usante la anglan lingvon, do mi ancao divas diri che eble mia scriba, capablo en la angla ist das hätte pli bona bona ol mir germana char ancau tio ist das pola facto che la germana grammatico ist das tre ege mal verzieler kai mia in sino of the blenders pri la facto che mini po was scribi la germana suffice bone tio ist das suffice senarare char si ancau ist das instruisto kai tiel trovas multen erraroin sed yes tio ne gravas. Estunto commentis fresche nege povas amusi sed la mi mal chatas mal secen vestagion. Yes, tio ja fakte est das problemo sed vi devas porti skia in vestagion kai tio estas ne permesas tio ne permesas aquon tra attingi vien vien corpon do tio skiai pantalonoi kai tiel plu estas bone taugas por ankaŭ ludi en la neĝo kun la infanoj. Kai plia komento temas pri komento pri pli registrado de filmoj kaj ankaŭ la sonkvalito. Ja, mi hieraŭ ja alŝutis filmon pri la sonkvalito kaj mi nun volis montri al vi kiel registri filmojn per poŝtelefono kaj Jean-Marc diris vi havas klaran kaj tre kompreneblan sonon, malfeliĉe multaj filmoj, ĉefe tiuj kiuj estas filmoj de parolado havas apenaŭ kompreneblan sonon. Mi pensas ke ankaŭ en YouTube estas pli grave havi bonan sonon ol bonan bildon, kaj la problemo ankaŭ estas ke se la distanco estas tro granda, tiam oni ne povas bone registri la sonon. Do se vi volas filmi homojn kiuj parolas, donu al ili mal grandan mikrofonon, kiun vi povas meti sur la gemison, kai tio ankaŭ tiam pli bone kapablas registri la sonon. Do, mi tutte consentas, la mia opinio homo tro ofte opinias che iu nur havas valoron se gi povas produkti monon. Yes, tio respondas estas al mia filmo en kiu mi diris che quancam Esperanto por mi estas hobio, mi ne gainas monon per gi, tamen mi pensas che hobio ancau oft ist das treege gravai kai jenla respondo ke oft am afero kiwi yes kiwi povas plibonigi la vivon an kai ist das treege gravai etcher se tu ja fero ne ebligas al vi keine monon yes. Saluton, Oliver, mi estas komencanto kaj mi kredas ke Esperanto estas la lingvo de estonteco. Mi ne nur kredas ke Esperanto estas la lingvo de estonteco, sed mi pensas ke Esperanto ankaŭ estu la lingvo de la nuntempo. Kaj mi de facto ke pli ol kvarcent homoj nun fakte ankaŭ abonis tiun ĉi kanalon kaj ankaŭ aliaj YouTubaj kanaloj montras ke Esperanto ja estas bone usata kaj ankaŭ ŝatata lingvo kaj mi pensas ke se pli da homoj komencus fari filmojn en YouTube aŭ en aliaj aŭ krei podcastojn kaj tiel plu tio mi pensas ke Esperanto ankaŭ jes estos havos eĉ pli bonan estonton.
Mi registris quelcam prelegoen en la rencontigio quion mi partoprenis, cae plei ofte la preleganto di cae acceptis esti filmata, cae che la filma estas publicita. Yes, demando la preleganto in cui li permesas al vi registri la filmoen, cae se vi mem estas preleganto, bon volu filmu vin mem, cae publicigo la filmo en YouTube, tion mi volas simple peti al vi. Cae, mi non devas tralegi diversen alien commenten citir. Yes, erscheint das normale che pli montare lande ha emas havi pli de lingua charanta moderna tempa ist das vettorade mal verziller kei konsequenze homo kei lia lingua emis est die isolita. Yes, ebel tiu povas esti unu kialo kial in Europa existas tiu multe la lingua, eble simple polo facto che la alpo la montoi ne permesas ne permesis la homo in yes voyage kei tiel eble ankaŭ malsama lingua evoluigis ministers pritiope sed mi pensas ke tio estas bona teorio. Kai plia commento pri lingvo ŝajnas normale ke yes, la respondo al tiu demando nun commento nun estis eble estas lando kie Indonezio kaj Filipino kie loĝas multe diversaj triboj kaj etnioj. Do jes mi legis ie en la interreto mi esploris tiun temon kaj mi el trovis che in Papua Nov Guineo existas nemal pli ol 850 lingvoe, kai tiel Papua Nov Guineo estas la lando kun la plej granda lingva diverseco do en la tuta mondo. Do tio kai yes, tio fakte ja montras che eble mal diverse triboi ja havas malsamer in lingvoen kai yes ist das interesse fakte mi pensas felicia novan jaron yes ankaŭ al vi kai ankaŭ pri dialektoj mi scias pri la svisa germana dialektoj sed mi kredis ke en Aŭstrio ĉiuj parolas nur la germanan. Yes, ĉi tie en Aŭstrio plejparte oni ja parolas la germanan sed la dialekto en Aŭstrio povas esti ankaŭ malsamaj. Mi mem havas kelkajn problemojn kompreni la svisgermanan, do por mi tio estas tute malsama lingvo kaj mi preskaŭ komprenas nenion. Mi devas diri tion, sed eĉ en Aŭstrio en aliaj regionoj mi ofte havas kelkajn problemojn kompreni la homojn, ĉar mi mem jes plejparte parolas la altgermanan kaj tial aliaj homoj nun demandas min, ĉu mi estas de Vieno. Antaŭ kelkaj tagoj oni demandis min tion, ĉu vi estas el Vieno. Vieno estas la ĉefurbo kaj mi demandis nun poste kial, ĉar kaj ili diris al mi, ke mi parolas nekutiman dialekton. Do estas tiel ke homoj nun scias de kiu regiono vi venas laŭ la dialekto kiun vi parolas. Do jes, tio estu nun ĉio por hodiaŭ. Mi vidas ke mi nun parolis pli ol 8 minutojn kaj mi volas danki vin refoje kaj mi volas ankaŭ deziri al vi ĉion bonan kaj ĝis revido.